لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الأو... اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين خيرا فوفقه في كل خير ومن أراد الإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. صدق الله العظيم. خدای تعالی د قرآن دا سورة مرسله د آیتا یکی حتی آیتا ششا دا تن المکه نازل بویا پینجی آیتا إذا خدای تعالی وه امر فرمان کی معلومات بی صورت دا سیر صورت خدای تعالی سند خوی بی والمرسلات عرفا السند خم بوی بای گو وقت تیش یاندن ولو لپای هفتو تیش یاندن و فالعاصفات عصفا او بای گولو بشدتا گو کوکا دارش کوکا واندرا کی و خانیا خرات کی والناشرات نشرا و السند خم بوان ملائکته گو عورا بلا دکن لگوری احتیاجیا مخلوقة وعبادة باران دشينن فالفارقات فرقا أو ملائكة جو فرقية دخلنا نقبينا حق وباطلي إنسان مؤمن وإنسان كافر ده. فالملقيات ذكرى أصند خم بوا ملائكة جو وحية ننش پیغمبرارا وآيات خديتين عذرا أو نذرا يا عذرا جي إنسان أهل حقيقة را يا أو نذرا يا أو يرجيا جي إنسان أهل باطل را. إذا إمام زمخشري خدا تعالى جي راضي به تفسير كشاف دا دمانا با آياتا دا وهاد بيجي. بأقسم سبحانه بطوائف من الملائكة. سون خوار خدا تعالى بمنزهة جبوتي مشرك كافرة بهن الطائفة ملائكة مثلا معلومة هر ملائكة بعدد بحساب هر كي وظيفة وان أيريا. إذا بهنك خدا تعالى سام كليا سيدايمن كلام كلامك از بني قصور نرن حتى كون من دنگ وكر خوش كد بيقى آيات وقت كنت معنا كي تا دسي حتى يخصن وصف ملائكته ودسي حبي عول دسي صفات عول تا يخصن وصف هواي وصف هواي يون تبخ وصف ملائكته ويون تبخ وصف باي يعني شنكو بيجي والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا تبي بخي وصف باي والناشرات نشرا عين ديسا او باي بود بيجي نشر دكي يعني وي عرض ام بيجن مري ساخ دكي يعني باران تيني او عرض ساخ دبي فالفارقات فرقا يعني وقت تتف معناه باي اللي بدي بلا تروكه بله. يعني وحاصل الوجود سيدا سيدا تفسير سيدا بله. وحاصل الوجوه أن صفات الخمسة إما مجرات بله. على الملائكة أو على الرياح أو السحاب. ها ها أبيا أبيا طيبي طيبي بريدة طيبي بريدة بله كلام كلام بله. أنا بان تفسير دي ولا وكو فيجا من معنى كل ما سبيش كلام كلام إذا مش الجورا صفوتي ملو معنى بله تمام سيدة مالي أبا. إذا أقسم سبحانه بطوائف من الملائكة خد تعالى صون خاري قسم كليلة وخدا تعالى منزهة جبوتني مشرك كافرة بهن الطائفة ملائكته يعني أرسلهن بأوامره وخد تعالى أم ملائكة شأن بأمر خوا إذا فعصفنا في مضيهن وانجي عجلة كريا ومثلا زي بجمد بيك آنينا وان أمر خديدا كما تعصف الرياح بيتشوبا ولو عجلة لعوراد خي يجبوغ مثلا باراني ببيجيا باراني بشي نسر عباد مخلوق خدي الملائكة ولو عجلة في أمر خدي بيكتنن تخففا في امتثال أمره سبكاية جبو بيك آنين أمر خدي ويطوف منهم نشرنا أجنحتهن في الجو وبطوائف وهن قسمة منهم ملائكة ونشرنا أجنحتهن وذكرنا فريخا. Fil cewî li hewayê inde înhîtatîhinne bil wehyî yanî wextê wehyî anîna perê xwe li hewayê vekirina bi wî şiklî wehyî anîna. Xwedê Teala bi wa jî sûnd xwariya. Ya jî ew neşerne şerai'a fil erdî yanî ku bela kirina hukmê Xwedê, şerîeta Xwedê di erdê de. Ya jî ew neşerne nufûsel mewta bil kufrî wel cehlî bîma ewheyna. Ya ku bela kirina ew nefsê ku mirîne bi kufrê û cehaletê, vêce mesela bela kirina anîne sax kirine bîma ewheyna bûyî tiştê ku Xwedê Teala wehyî dîwa melaîketa re daye wa û şiyandina dane pêxembera. Îde feferreqne beynel heqqi wel batilî. Belê. Ez benî ew neşerne nufûsel mewta, tedî dibêje dibêje nuşûr. Yanî nuşûr nuşûr derketina ji erdê. Yanî wa îhya bike. Neşerne wa sax bike. En nufûsel mewta bil kufrî ew nefsê ku bi kufrê mirine û bi cehlê mirine êdî melêket wa sax bikin. Bi çi jî wa sax bikin bîma ew heyne ku emrê xwe da. Yanî bi. Seyda yanî ji xwe zaten nefsê mana saxbûna piştî mirinê. Belê. Seydayê Mele Cemal. Kerem ke. Yanî bi wela ez wisa Ez wisa nabim. Ji bo ku ev hêz ji bo ku ev hêz dinyayê ye Xwedê Teala wehyê dişînê belê. Lê yanî ev wehyê wan sax dike. Yanî mesela mesela mela sehabî tey sehabî yanî di ew bi kufr û bi kufr û bi cehaletê nefsa wan wekî ku mirî bû. Îca Xwedayê Teala bi ilmê wehyê wan sax kire lê ma. Temam temam Seyda misade bike. Ew neşerne ewa melaîketa sax kirine, sax kirine, neşerne, neşerne mana ehyeyne ye. Tamam. Sax kirine, kê sax kirine? En nufûse, ew nufûsê ku el mewta bil kufrî wel cehlî, ew nefsê ku mirîne, bi çi mirine? Bi kufr û cehlê mirine. Yanî. Ew nefsê, ew nefsê ku bi kufr û cehlê mirine, bi çi sax kirine? Bîm ew heyne, bi wê wehya Xuda sax kirine. Yanî. Bi emrê Xuda sax kirine. Tamam. Yanî ne ku yanî ev elametê yanî ku piştî mirinê bi nefxa sûrê wan sax dike ne wê maneya. Na, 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 ne ku. Yanî min got ehlê nuşûr, min got yanî ku eve neşir mana heyat e. Min ji bona wê min behsa nuşûrê. Tamam, tamam, tamam ez Belê, belê, belê. Feferreqne beynel heqqi wel batilî û ferq xistine natebêna heqqî û batilî. Yanî însanê ehlê heqqiyê û ehlê batilî ji hevdû qetan. Yanî bi wehyê a, bi anîna wehyê, bi a, fe, Seyda. Ew fe feya teqîbî ye, fe. Piştî ku wehyê anîne, fe, ferreqne beynel heqqî wel batilî, bi vê wehyê, ha. Belê. Belê. Fe ulqîne zikren îlel enbiyai uzren lil muheqqiqîne. Feelqeyne, binê, feferreqne, feelqeyne. Feneşşerne, ev. Cema me ne sayem ya. Feulqîne. Me avêtiye ev wehya ha bi bal pêxembera be, uzren lil muheqqiqîne, got bûye mesela delîl ji ehlê tehqîqê re, ji ehlê ê ku bawer kirine, ya jî ew nuzren lil mubtilîne, ya bûye uyaricî û tirs ji ehlê batilî re. Yanî ev wehya ku me daye pêxembera, îde pêxember beşîren we nezîren. Seyda. Yanî ji mumina re mizgîniya cennetê û ji kafir re belê. Seyda, Efwen, dengê min dereng tê ta. Ya dengê min dereng tê te ya jî binê. Neşerine. Dengê te nayê. Neşerine. Feferreqne û feelqeyne. Ne feulqîne ya. Yanî ew racê bal Xweda ve nîne failê wê. Failê wê kî ye? Failê wê kî ne? Belê. Xwedaya. Na lo aşt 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 aşt. Na na yanî melaîket ew melaîketê ku Xwedê Teala wezîfa wehyê daye we. Ê ê failê wê wisa bide ki ha ez xulamê te me. Min ê neşer ne. Belê. Neşer ne. Ez ji te dibêjim yê dîsa te eynî wisa dikî. Neşer ne. Û feferreqne û feelqeyne ê. Ew wisa mane ke. Belê. Erê? Nice. Feal belê. Fealqeyne zikren ilel enbiyai uzren lil muheqqiqîne ya ew nuzren lil mubtilîne. Tamam. Belê. Yanî ew feya mesela teqîbî ew jî etaf ser ew neşer nebe ya. Belê. Ya jî. Ew aqseme bi riyahî ezabin erselehunne fe asefna. Ya Xwedayê Teala sûnd xwariye bi bayê mesela ew bayê ku ji bo ezabê ya. Erselehunne ku Xwedê Teala ev melayket şiyandine îde fe asefna. Mesela wana kê jî wilo bi şiddet mesela ji bo helaka we insana ku ezab daye wan. Ya jî we bi riyahê rehmet. Seyda erselehunne damîra racê bar riyahê ve bike. Belê. Yanî erselehunne ku Xwedê Teala ew ba şiyandina, mesela bar wa ewra ba, îde feasefna. Wek ku bijî mesela bi şiddet û bi ew, yanî ku ji bo ew însan çi bibin, pê herine helakê. Ez zonan esr, Seyda, esr weka qasirga ye, qasirga, firtûne. Yanî ku ev ba li kuxin wê derê, wê derê paymal dikin, wê derê meh. Belê. Belê. Bayê mesela bi şiddet û mesela li ciya dixê xira dikê we bi riyahî rehmetin we ew melayîke mesela ew ba şiyandiya ku bayê rehmê ya neşerna sehabe fil cewî ku mesela bela kirina ewr di hewayê de û feferreqna beynehu û ferq mesela qesa ew kiriye nava çi de nava mexlûqa de ciyê ku îhtiyaciya îbada û mexlûqa heye Mesela ew ba wê bare ya ewra dibê bi ser wî ve baranê dişênê. Ke qewlî weko vê ayeta hanakê ve yec'alehu kisefen. Belê. Kerem ke. Kerem ke deng tê. Ez benê qusûrê nerin em te rehetsiz dikin ji bona ku em te fêhm bikin. Feferreqna feferreqna beynehum yanî ji bona ku ferqê bêxin di navbeyna wî sehabî de yanî normal de Xwedê Ewrkî dirêkê, vêca ev bayê henêkê wî ewrî parçalamîş dikin bi dinyayê ve belav dikin. Belê yanî hinek mesela ew ewr diçin ê ezabê ne, hinek ew ewr diçin ê rehmê ne. Belê. Seydayê Mela Ebdulkerîm. Yanî zemîra mînakê racê bas. Seydayê Mela Ebdulkerîm. Ew demîra kîjan demîr diçe ku dîqat bike, tu wey dîqat nakî, binê, Feferreqne nûna wî racê bal rîyaha ve, beynehu racê bal sehaba ve. A. Erê. Ne min beynehu min demîrayê raca kire ba sehaba ve. Ê temam, feferreqne beynehu. A. Temam. Kerem ke. Kerem ke ez ona. Belê. Ew bi sehaibe neşerna el-mewata. Ya bi wa mesela ez ê bêjim bi wa ewrê ku em bela dikin ciyê ku mesela ez ê bêjim mirîna erdê ku hişk in pê sax dibin. Îde feferreqna mesela em ferqê dixinê beyne men yeşkurullahe teala. Ê çima em ferqê dikinê? Deqekî çima em ferqê dikinê? Feferreqna tu vê em ferqê dikinê. Ne ne neşerna el-mewata lo. Kuro feferreqna failê wê kî ye? Feferreqna yanî ez ê bêjim melayke melayket ku va ewra ew dikin. Na na feferreq. Ez zolam racê bal ewra va ye racê bal racê bal riyahê va ye ku riyahê ku ewra ew dike feferreqna. Erê riyah ne bayê ma ba ne. Erê a racê bal. Feferreqna. Belê, bayê be ba. Nema ku ba du qism e, bayê rehmê û bayê ezabê ye. Erê. Belê. Belê, îde dê feferreqna beyne men yeşkurullahe teala. Mesela ev mesela bayê ha ku la ewra didê. Ferqê dixê neqebêna wayê ku şukrê Xweda dikin we beyne men yekfuru û neqebêna wa însanê ku inkar û inkara Xwedê dikin. Yanî mesela mumin ku li ser vê hatina baranê şukrê Xwedê dikin û belî dibin. Û mesele kafir jî û nisbeta wê hatina baranê dine bal stêrka ve înkara wê dikin. Ke qewlihî wekû vê ayeta hanakê le esqeynahum ma'en ğedeqen lîneftinehum fîhî û Xwedê Teala le esqeynahum bima ew av dan ma'en ğedeqen bi aveka paqij lîneftinehum fîhî ji bo ku em wan tê de îmtîhan bikin bi vê baranê ka kiyê şukir kê kiyê nankoriyê kê. Îde fealqeyna zikren. Yanî ku Xwedê Teala dibê me mesela abêt zikr ev Qur'ana ev wehya ha bal pêxembera ve Seyda, imma uzren lillezîne Seyda, belê. Feelqeyne nûna cem'îye ez olam ew fail e çima dibê Xweda? Feelqeyne zikren. Ê evan ewra evan evan sehaba evan sehaba elqeyne davêjin zikren zikrekî davêjin. Ew zikrî wî çi ye? Ne ewa wext. Ewa wa xilas bû xilas bû. Xelas nebiye ez ulame ez ulame te ne xelas elqeyne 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 nûn ew nûna wî çi nûne? Elqa yulqi yulqi yulqiyan yulqi elqeyne elqeyne nûna cem'eye cem'a menisa ye. Elqeyne yani van ewra Ha van ewra zikrekî davêjin. Ewet mane dike çawa zikir davêjin? Ka binêre İma uzren lillezîne ye'tezîrûne ilallahi bi tewbetin ve îstîğfarihim. Belê. Ha. Ji vê baranê ku ev baran tê ya, ev ya weke zikrekî ye. Ev ewr, ev ewr vê baranê ku tînin dibe zikrekî. Îja ev vî zikrê hanê we uzrekî ji bo we însanê ku uzrê xwe dixwazin bal Xwedayê Teala va tewbe dikin, îstîğfara dikin, îza raw nî'metallahi fîl ğeysî binê bi baranê. We yeşkurûna şikurê Xwedê dikin. Ê ê vê felqeyne dikin. Ev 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 li vê derê zikir ne mana tezkîr e. Belê belê zikir bi mana men. Em tezkîrê tavijin ber wa hinek ji xwe re eqil jê digirin. Erê. Ew ji wa re dibe uzr, hinek eqil jê re nagirin ew ji wa re dibe nuzr. A ê tamam ba ewr dikin ha ewr ewr ku baran tê ew baran dibe sebebê vî ya belê. فألقينا ذكرا إما عذرا للذين يعتذرون إلى الله بتوبتهم واستغفارهم Yani ev ewrê hanakê tavêjin mesela zikir ya dibê ihtiyacî lillezîne ye'tezîrûne ilallahi ew ê ku uzrê xwe tavêjine bal xwe daba bi tewbetihim bi toba xwe we îstixfarihim poşmaniya xwe kengî îza re'ew ni'metallahi wextê ku ni'metê Xwedê dibînin fil ğeysî di vê baranê de ku va ni'meteke mezin e û Xwedê Teala we av didê û berê tî bûn û mesela temamê ziraetê we çi giyayê we pêşîn tê We yeşkurûneha û vê jî çi dikin? Li ser vê hatina baranê şikrê Xwedê dikin. Ya jî we îmma înzaren lillezîne yuxfelûne şukre lillahî ya dibê û yaricî û tirs ji wa însanê ku hatine xafilkirin şikrê Xwedê. Û we yensîbûne zalîke îlel enwaî nisbeta hatina baranê jî dine bal stêra ve. Mesela dibê filan stêr halo bû baran hat. Ji filan stêrê baran tê. Vê stêrê baran anî. Ev dibê tirş ji vare jî. We cu'ilna mulqiyaten li zikrî we cu'ilna me gerandin nake ev bayê hanakê mulqiyaten ji bo leqabûna li zikrî ji bo bîranîna goyan ji însan şikrê nîmetê Xwedê bike ya jî mesele. Seyda, ka we cu'ilna disa mane bike. Çiqa nûna cem'ê tê tu mena wî ew didiya. We cu'ilna. Ê. Me gerandina ev ewrê hanakê. Ê me ka me me deqekî me. Ez ola me di ku de he me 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 gerandiye. We cu'ilna. Ê. Hatiye gerandin. Ha hatine gerandin çi? Ha evan ewrê hatine gerandin lê îba mena fi'lê tam bidê. E. Hatine gerandin leqabûna belê. Ev ewrê hanakê mulqiyatin li zikrî ku tavêj mesele bi baê ev ewr baranê dişiyênin lîkewnihinne sebeben fî husûlihî îza şukiretin ni'metu fîhinne ew kufiret. Yanî lîkewnihinne ji bo ku kewna van ewra sebeben sebebe fî husûlihî di çêbûna baranê de îza şukiretin ni'metu wextê şukirê ni'metê Xwedê were kirin fîhinna di va ewrê ha ku baranê didin ew kufiret ya jî inkar were kirin ev dibine sebeb. Yanî wextê ku baran tê yanî însan dibê sebebê ku însan şukirê Xwedê dike û wextê ku mesela baran tê însan ku naînkariyê jî dike dibêje tê re ji me re şiyandiya pê inkara dike. Fe in qulta ma ma'na urfen Dibê eger gotibêjê mana urfen çi ye? Qultu dibê ez ê bibêjim yanî mutetabi'eten yanî mana li pey hev dû hevdû ke şi'ril urfî weko mûyê mesela mûyê mûyê ku li dû hevdû tên û li hevdû ew dikin. Evê çemala urf urf ev mûyê çemala sitiyê hespê ye aslında ha. Ya hespê ya ê ta ê debehê ya belê. Ê şêr erê a ew na belê. Dedî pişta stûyê hespê heqeten jî mûyê wê na lo tev li dû hevdû na. Gijin e. Belê. Yuqalu dibê tê gotin caû urfen wahîden. Dibê hat wilo mesel dû hevdû ke dû hevdû bi tenê hatin. Carekê yanî. Wehum aleyhî wehum aleyhî ew li serê. Ke urf ed-deb'i îza te'ellebu aleyhî weko wê heywana bo mesela ez ê bêjim min wê wê nake wilo li ser hevdû tev dû hevdû tên. Na na. Eva gotiyo mesela urf mana Seyda ke wehim evan însana eleyhî yanî ev van kesa tev ku tev çûne ser yekî ereb wisa dibêne wehim eleyhî ke urf ed-deb'i îza te'ellebu aleyhî evana tev hicûmî ser viya kiribûn Wekî çi ke urfê teb'î, wekî pirça ewkê, pirça stiyê şêr ya pirça stiyê em bêjin keftar a ê kîngê ewa kîngê ewa tê gotin îza teellebû eleyhî vanê hanê wextê temam bi hev re hicûmî ser yekî bikin. Wextê wextê ku bi hev re hicûm bikin. Wehim eleyhî, wehim eleyhî yanî îza teellebû eleyhî ye yanî ha. Wextê ev tev hicûmî serê bikin tê gotin teva bi hev re hicûmî serê kê weka çi? Weka pirçastiyê debu'ê tev bi hev re li serê kom bûne. Ah. Belê. Ve yekûnu bi ma'nel urf ellezî huwe neqîdu nukrî. Û dibê ku ev urf bi ma'na zidê nukrê bê, nukr yargılama yanî. Yanî ku tu tiştekî mesela şikayet bikî yargılamış bikî. Na na nukra nukra nekîrebûn û me'rîfe û nekîre û bellî yanî bellî ya bellî. Mesela belîbûn û belîbûn. Me'rîfe û nekîre, belî û nebelî. Yanî me'rûf û munker. Na na yanî wel murselatî urfen. Yanî ew ew yanî ew melayîket ya ew ewrê bellî evê evê me'rîfe tersa nekîrê ha urf îja ji wê me'rîfetiyê tê ha. He ne wisa wê me'nê ye. Yanî di ya tirkî de ev nukra vê derê bi mana mesela ez ê bêjim ne bel yanî yargilamişkirin. Yargilama na na. Çawa yargilama? Yargılaman. Yani mana meçhul ew merûf yani ne meçhul. Erê tamam ew ne belê. Belê. Belê kerem ke ca ez binê wala wisa wê manê gere nebê. Belê. Dîsa lê besê. Kerem ke dibê. Ve intisabuhu û mensubûna urfenê ala ennehu mef'ulun lehu. Ser ku mef'ulun lehu ya. Yanî hingî çawa çêdibe ey ursilna lil ihsani wel ma'rufî. Hatine şandin ev ewrê hanakê ji bo nîqencî û ji bo başiyê. Wel ewwelu alel halî, wextê ku mensûb bê li ser haliyetê ya, dibê hal. We quri'a urufen alet tethqîlî, mesel urufen belê. Seyda. Kerem ke. Izna te hebe ez benî. Bêje kerem ke. Dibêje we yekûnu bi me'nel urfî ellezî huwe neqîdun nukrî. Belê. Bêje em yanî ka me'na nukur çi ye? Bêje pey de ku dibêje we întisabuhu ala ennehu mef'ulun lehu. Ve ey ursilna lil ihsani wel me'rufi. Ji wê de tê fêhmê ku ew urf ku ew urf qencî ye, didê nukurê ye, nukur wî wextî dibe xirabî. Ha, wala wisa ye, rast, rast e, rast e, xweş e. Na na wisa ye ja. Yanî wel murselatî urfen em ê ku ew ev ê ku yanî murselat em bên çi ewr in û em bên çi melayîket in, melayîket veya xwe de ewrê ku urf in yanî çi ku hatine şiyandin bi me'rûfê, bi qenciyê hatine şiyandin. Yanî urfen yanî lil urfî, lil urfî, lil îhsanî, lil me'rûf. Xweş e. Cezakumullahu xeyren. Xweş bû. Tamam. Ve quri'a urufen ale tesqîlî Nehw nukurin û fî nukurin. Mesela zê bê çim çawa nukur bi tesqîlê hatiye xwendin û mesela eynî urfen urufen Yanî urfen seyda urfen nukuren yanî bi şeddê a tesqîl. Belê belê. Yana seyda ne ku texmînan de ev tesqîl vê derê yanî mana hereke. Hereke ne wisa urfen nukuren eh tamam tamam ew jî dibe rast. Tedî waw dibêjin mesela herekeke seqîle ya waw. Tamam, tamam, tamam. Fe in qulta qed fussiretil murselatu bi melaiketil azab. Dibê eger gotibêjê tefsîra murselata ew ê ku hatine şiyandin ku bi çi bi melaiketê ezabê yanî ew melaiketê ku sade ji bonî ezabê hatina hatiye tefsîrkirin. Ê fekeyfe yekûnu îrsaluhu me'rûfen. Wê ci wê çawa şiyandina wa bibê qencî, wê çawa îhsan bê. Qultu dibê ez ê bibêjim, In lem yekun ma'rufen lil kufarî welew kîn ev şiyandina va melaîketa ne qencî ye ji bo kafira, fe innehu ma'rufun lil enbiyai wel mu'minîna. Şiyandina va melaîketa qencî ye ji bonî pêxembera û ji bonî mumina, ellezîne inteqema Allahu lehum minhum. Ew pêxember û nebî ellezîne inteqema Allahu ye. Tê dengê de disa tê birînê ya. Lehum ji wa re minhum ji kafira. Yanî Xwedê Teala heyfa we ji kê standiye? Heyfa we ji kafira standiye. Paş uzru wel nuzru we bîma intasaba. Dibê eger got bêjê mana uzrê û nuzrê û ji bo çi mensûb in, bi çi hatine mensûbkirin, mana wan çi ye? Qultu, dibê ez ê bibêjim, huma mesderanî. Ev uzr û nuzr her du du mesder in. Ji çi ne? Uzr ji ezere ye, îza mehel îsaete, wextê ku xerabiyê mehw dike, sîl dike. Yanî yek uzrê xwe dixwaze ye Seyda. Yek uzrê xwe dixwaze ji bo ne xetayê wî were sîlkirin. Eh. Ji bo ku vê xeletiya ku kiriye tu xeletiya wî ne efû dike. Belê belê. Ve min enzera, ev nuzur jî ji enzere ya, îza xewwefa, tê ku mesela tê insana bitirsênê, ala fi'lin, li ser kirinekê, kel kufrî we şukrî, no no, yê ku mesela çime înkar dikê, çime şukrê Xwedê nakê. Û ve yecûzu en yekûne cem'a ezîrin bi ma'nel me'zeretî, û çê dibê ku ev uzr cem'a ezîrê bê ku sîxa fe'îla hingî bi mana mezeret bê. Yanî ku tu uzrê xwe dixwazî. Û we cem'a nezîrin bi ma'nel înzarî. Û ev nuzr jî û cem'a nezîrê bê hingî ku mana înzarê mana tirsandinê. Ya jî ew bi ma'nel azirî wel munzirî. Yanî vê jî ism fail kî. Belê. Ya mesder e ya jî ism fail e. Belê. Vê jî mensûb belê. Belê. Vê jî çi mensûbkirina we bi çi me mensûb in? Fe'elel bedelî min zîkren. Ji bo ku ev uzren û nuzren bedel in ji pê zikrenê ve ji bo wê yekê mensûb in. Felmulqiyatî zikren, bedel ji pê ji wê zikre ve jî uzren ew nuzren. Ewweleynî ser wecha belê. Dengê me dereng çi? Belê. Belê. Alel wecheyni el-ewweleynî li ser wechê bi her du kê pêşî bi kerem ke deng tê. Erê li dengê me dereng çi Seyda Seyda nîv deqe derbas dibe hê dengê me tê te. Alo. Ê ez nizanim ê çima ji çi li. Înterneta te zeîf e ez olan. Çilo dengê we tê ez disekinim. Erê erê înterneta te zeîf e bêje em dengê xwe nakim re biqedayt. Bêje tişkîna. Belê kerem ke. Belê. فعلى البدل من ذكرا على الوجهين الأولين li ser wecihê pêşî ku mete mete me got her du çina masder in ji enzere ne ne û mesela ku mane uzr ji ezere ye û nuzr ji enzere ye. Ya jî ezîr e, ezîr e bi mana mezeretê ye. Ezîr e bi mana mazîret e. Ya jî nuzûr cem'a nezîrê mana înzar e. Tamam. Belê. Tamam. Ya ew alel mef'ûlî lehu. Ya li ser em bêjin mesela çi ye? Ser ewa ku mef'ûl lehu ye. Û ya jî wa ema alel wecih salis. Ser wecihê salis ku vêca me got çi bû? Me got mana meazir û munzir e. Hingî fe alel halî bi mana azirîne ew munzirîne. Hingî li ser haliyetê ya hingî bi mana azirîne ku ism fail ya munzirîne tê. Û we quri'a muxeffefeynî û museqeleynî. Ev uzr û nuzr hem şeddê hatine xwendin û hem bê şedde hatine xwendin. Deqekî ez olan ku eger Elo deqekî seyda deqekî Elo. Deqekî seyda deqekî godarî ke zona. Yanî ku li ser her du wecihê ewel yanî ku carkî masdar be belê ku masdar be ku masdar be ya dibe bedel ji pêş zikren va uzren û nuzren bedel ji pêş zikrê va ya jî mef'ûl lehu ye. Yanî felmulqiyatî zikren bedel ji pêş wî zikrî va ji uzren ew nuzren ya felmulqiyatî zikren li eclil uzrî ew nuzrî. Ha ya jî. Îcar ser mana de diya ku em bêjin mesela mana azîrun û munzîrun e ew çaxê dibe hal. Yanî felmulqiyatî zîkren halê kewnî him jî azîrîn e ew munzîrîn a. Awsa çi dibe? Belê tu zanî Seyda ez û mîro bes e ya na? Alo. Ev ya dirêj nîne tu zanî. Têbigînî he. Tu xwazî bêje tu zanî. Bêje bêje tu dibêjî bêje Seyda. Dengê te baş nayê me hema tu dibêjî bêje. Kerem ke kerem ke. Zan, were dikarim bêjim? Kerem ke kerem ke. Lê bes e jî bes e. Min got hûn zanin. Tu zanî te mutalaa kiribe bêje a. Ez dikarim bixînim ayetê tamam ev yok. Bêje bêje. Belê. İnnemâ tu'adûne lewâqi'un fe izen nucûmu tum İnnemâ tu'adûne lewâqi'un Belê. Fe izen fe izen nucûmu tumiset ve ize's semâ'u furicet ve ize'l cîbâlu nusifet ve ize'r rusulu uqqit Va dibêjin seyda mutala kiriye. Li eyyi yewmin uccilet li yewmil fasli ve ma edrake ma yewmul fasl weylun yewmeizin lil mukezzibîn. Innema tu'adûne lewaqi'un. Ew muheqeq ew tiştê ku hûn hatine sozdain pê ku Xwedê Teala gotibû roja qiyametê heye lewaqi'un wê ew roj çêbibe. Îdew çi û elametê çêbûna wê çi ne ev çêdibin. Ve îzen nucûmu tumset. Wextê ku stêr rohnaiya wan diçê. Ve îze sema'u furicet. Wextê ku asîman şef dibin qelişin. Ve îzel cîbalu nusifet. Wextê çiya dibine weko tûmê xweliyê, weko girê xweliyê, tilê xweliyê û mesel ber baê diçin. Ve îzel rusulu uqitet. Wextê ku pêxember dibine şahid li ser ummetê xwe. Li eyî yewmin uccilet. Ji bo kîjan rojê roja mezin hatiye taxîrkirin? A ev ji liyewmil feslî, ji bo wê roja feslê qet. Lil mukezzibîn, Weyl, ezabê Xwedê, ezabê ji wan wî wextî, wê rojê, lil mukezzibîna, vayê ku tekzîba. Dengê te çû Seyda. Seyda jê derket. Awaha. Heta ku dê deng hat Seyda? Weylun yewmeizin li yewmil feslî. Belê. Li li yewmil feslî ji bo wê roja ku Xwedê Teala qetandinê ferqê dixe neqebêna qenc û xeraba da, musliman û kafira da, we ma edrake ma yewmil fesl. Çi daye zanîn bi te ya Muhammed ku roja feslê çi ya? Weylun yewmeizin lilmukezzibîn. Wey li ezabê Xwedê wê rojê lilmukezzibîna ê ku tekzîba qiyametê kirina, gotina roja qiyametê tune ya, ne rast e, ezabê Xwedê wê rojê ji wan re bê. Îde Îmam Zemexşerî Xwedayê Teala jê razî bê tefsîra va ayete de wiha dibêje, Dibê innellezîne tu'adûnehu. Muheqeq ewa ku hûn hatine sozdain pê min mecî yewmil qiyametî ku wê werê roja qiyametê ku Xwedê Teala gotiya soz daye gotiye wê werê lekaînun wê çê bibê û nazîlun la reybe fîhî wê çê waqe bibê şek û şubhe jî ji wê rojê re tune ya. Ev wehuwe cewabul qesemî ev mesela innema tu'adune lewaqi'un ev cewaba qesemê ye. Yanî Xwedayê Teala got wel murselatî urfe fel asîfatî asfe wen naşîratî neşra mesela tev bi qesemê sond xwar îca cewaba teva ev nake ya got ew roja got Xwedê Teala we'd daye ji insana re got roja qiyametê ye wê ew roj werê şek û şubhe jê re nîne. Wa an ba'dihim û ji hinek alimê Îslamê got Zeccaca dibê ennel ma'na we Rebbil murselatî yanî ez sûn dixwim bi Rebbê va melaîketa ya Rebbê baê. Tumiset, muhiyet û muhiqet yanî wextê got sîl dibê û çê dibê. Yanî mesela stêr got rohnaiya wa diçê, sîl dibê. Yanî zuhibe bî nûrîha. Belê. Eva paşî min fêhm nekir. Wa an ba'dihim enne l-ma'na. Belê. Yanî ji ba'dekî mana wê wiha gotine ku zecaca dibê yanî yanî mana qesib vîşkî we Rebbil murselatî yanî ez sûn dixwim bi Rebbê vayê ku ku mesela hatine şiyandin ku melaîket in û mesela ewr in. Yanî enne l-ma'na ma'na enne l-ma'na ma'na çi? Mana vel murselati urfa fel asifati asfa ve innema tuadune lewaqi'un. Hî me got cewaba qesemê ya. Vê Zeccac got na. Ê ma di vê de jî nabe wextê vel murselatî tu bijê re bil murselatî jî. Dîsa dîsa nabe qesem em bêjin innema tuadune di wê cewaba wê. Seyda yanî hinekî wî wadî nedî got uqsimu uqsimu subhanehu bil tawaif minel melaiketî. Ev vê jî di vir de na dibê Rebbî. Yanî Silêman Cemal yanî ev ev ya cewaba qesemê innema tuadune lewaqi'un û cewaba qesemê ye îca wel murselatî wel murselatî kiriye ew ka kiriye qesem yanî ha. Tamam zaten yanî ewil jî ewil jî wel murselatî ne qesem bû. Yanî zaten bê qîlê jî em bijin wel murselatî yanî uqsîmû bil murselatî. Yanî ha vê carê nexwe vê carê vê carê qesem ne bi murselata bi xwe ye. Qesem bi Rebbê murselat. Bi Rebbê murselat e. Yanî kelam kelam li ser hesba mudaf e ha. Ha belê tamam çêbû. Yanî Zeccac wilo gotiye ha belê. Belê belê. Tumiset muhiyet Belê. We muhiqet yanî feyze nucûmu tumiset yanî wextê ku têne sîlkirin rohnaiya wa çê û mesele sabit dibin yanî ji stêrkî dikevin. Weqîla zuhibe bi nûriha we muhiqa zewatiha gotiye mesele wextê ku nûra wan diçê û zatê wa bi xwe jî diçê. Yanî stêrk stêrkayî dikevê. Yanî di cara ewil de sadece ronahî tune diçê. Belê, belê. Di vê carê de ew jî dikevin û ronahiya wa jî diçê. Ronahiya wa jî diçê. Belê. Ev muwafiqun li qewlihî intetheret we inkaderet. Mese muwafiqê va nake. Te dî got bêwextê stêr diweşin. Mese diweşin yanî mese stêr stêrî dikevê. Yanî ronahiya wê jî çê û ew jî çê. Inkedere jî îja mana ku ronaya wî diçe belê. Ez sivik pê va here seyda tu di neh û nîva de biqedînî baş dibe. Kerem bike ez wina. Ve yecuzu en yumheqa nuruha summa tunteşiru memhuqeten nuri. Summa tunteseru memhuqeten nuri. Belê. Û mesele dirist e en yumheqa nuruha yanî ku nûra wa nake xwe herê û summa Tunteşîru mefhuqete nûrî. Belê. Tunteseru vêce ku werina weşandin tevlî çûna nûrê. Yanî hem ew weşin hem nûr herê. Tamam. Belê. Furîcet futîhet. Yanî mesê wextê ku se asîman têne vekirin yanî têne şeqkirin. Îde fekanet ebwaben. Dibê mese asîman dibin weko derîya, weko derî dubare vebin. Mana futîhet çê dibê? Qale dibê şair gotiya. El-Faricî Bab el-Emîr el-Mubhemî El-Faricî Bab el-Emîr el-Mubhemî Yanî ku vekiriya deriyê emîr ew deriyê ku ne belî bû mesela ne vekirî bû ku vekiriya. Eva Faric di vir de mana çi ye? Fatiha. Nusifet kel-hebbî îza nusife bil-minsefî Yanî wextê ku mesele bi moxilê, Seyda El-Fariciyil El-Fariciyî Babil Emîr El-Mubhemî ew cem a. Yanî El-Faricîne yanî El-Fatihîne Babil Emîr El-Mubhemî. Yanî ew derê emîrê nekifşe evê ku vedikin ha. Belê. Belê El-Fatihîne belê. Tamam. Kerem ke ez vana. Nusifet kel-hebbî îza nusife bil-minsefî. Yanî wextê genim bi moxilê bi seradê tê seradkirin, ew jî got ew çi ya, wilo eynî wilo weko got mes ez ê bêjim werine seradkirin. Xweş. We nehwuhu weko vê nake ya, we bussetil cîbalu bessa ev ayeta ha jî. Çiya jî hûr hûr dibin ha. Belê. Hûr dibin mesela ji çiyayî dikevin. Belê here here. We kanetil cîbalu kesîben mehîla mesela çiya dibin weko tilê xwediyê. Belê. We qîla Uxizet bi sur'ati min emakiniha, dibê ev çiya têne girtin bi ecelekirin ji cihê xwe cihê xwe dirabin. Hêvî wî adî min inteseftu şey'a iza ixteftehu, yanî wextê te ecele tiştekî ra jê da, ew lo ew jî wilo bi ecele mesela çiya ji cihê xwe der têne zemtkirin, derdikevin. Wa quri'et tumiset hatiye xwendin. Wa furicet wa nusifet muşeddetete. Tumiset. Furicet nusifet. Bi şedê jî hatiye xwendin. Belê, kerem kir. Quriya uqitet belê we wuqutet yanî bi hemzeyê jî hatiye xwendin, bi wawê jî hatiye xwendin. Bi teşdîdî we texfîfî fîhima. Yanî wextê bi hemzeyê bê û bi wawê bê, bi şedê jî û bê şedê hatiye xwendin. Tamam. Wel eslu el waw. Ema eslê uqitet wuqitet waw a. Tamam. Û mana tewqîtir rusulî Mana wextê ku mese pêxember, yanî tebyînu wextîha ellezî yehdurûne fîhî lişşehadetî alâ umemihim, belîbûna wî wextê wa ellezî ew wextê ku yehdurûne fîhî lişşehadetî alâ umemihim ku hazir dibin ev pêxember di wî wextî de ji bo şehadebûna li ser ummeta ku her kes şehadebûnê li ser ummeta xwe didê. Wettecîlu minel ecelî, tecîl çi ji ecelê ye? Mana texîr e. Wextîha, ew wextîha, ew rojê bal çi be çêbî? Tebyîn û wextîha. Wextê yanî tewqîta Resûl a. Resûl, wî wextê Resûl bû ya wî bida tewqît? Uqitet. Seyda, ku rojê bal Resûl a vebiya, wî gota tebyîn û wextîhim. Wê bi muzekerkî gotiye, ev muennes e. Raceyê ber tewqîtê vê ya. Tewqîtu rusulî tebyînu wextîha mo nikare raci'ê bal Qiyametê, qiyametê va bike nabe. Qiyamet roj, roja qiyamet, belê. Roja qiyametê va bike xweştir a, belê. Yani esen ji xwe zaten wextîha wextê wê rojê, belê. Belê, kerem kir. Wettecîlu minel ecelî kettewqîtî minel wextî. Bê çawa mesela tewqît ji wextê ya, tecîl jî ji ecelê ya. Ecel mana texîrkirin a. Li eyî yewm ucîlet tazîmun lil yewmî. Ev meznatiya ji bo wê rojê ya, ji bo roja qiyametê ya. We tecîbun min hewlihî û ecêbkirina ji zehmetiyê û tirsa wê ya. Li yewmil feslî ev beyan min li yewmit tecîlî yanî ew roja ku hatiye paşxistin mesela beyana wê roja feslê ya. Wa huwa el yewmul lezî yufselu fîhî Beynel xelaiqî, ew roja ku tê qetandin tê de, di wê rojê de neqebêna mexlûqa de, mexlûq jev têne qetandin. Yanî ê ehlê cennetê çine cennetê, ê ehlê cehnemê çine cehnemê. Wel wechu en yekûne ma'na wuqîta, yanî bulîgat mîqateha ellezî kâne tentezîruhu. Û wel ya baş, wel wechu en ya baş, En yekûne ma'ne wuqîtet mana wê nake yanî bulîget mîqateha yanî gihaya û zemanê xwe mîqata xwe wextê xwe ellezî kane tentezîruhu ku hebû ew roj ku însan li hêviya wê bûn digot gelo kengî wê roja qiyametê werê û li benda wê nakê bûn. Muslimana bawer dikir mesela bawerî digot kengî werê û kafira jî digot ji zaten ji xwe nayê. Wehuwe yewmul qiyame, ewa roja ku intîzara wê dikirin ku kîjan roj bû, ku roja qiyametê ya. We uccilet yanî uxiret, mana ku paş ketî dereng. Mene. Fe in qulte keyfe weqe'en nekiretu mubteda'en. Dibê eger ku mesela tu bêjî çawa nekîre tedî mubteda heqîqî marîfe ya. Çilo yanî mesela mubteda di vir de nekîre hatiye. Weylun yewmeizin lilmukezzibîn heye a ewa. Belê. Fî qewlihî weylun. Eva weyl mesela ez ê bêjim yanî nekîre ya, ne marîfe ya. Û va bûye mubteda. Qultu dibê ez ê bêjim huwe fî eslihî masderun mensûbun sadun mesede fi'lihî. Ev weyl mesela ez ê bêjim masder e destê xwe de û qaim e di meqamê fi'lê de. Belê. Welakinnehu adde bihi ilel-ref'i, bêje ew na mesela ku ez ê bêjim me got masdera ji masdertiyê hatiye bal ku bêje merfû bûye bûye mubteda, lidelaleti ala ma'nî sebatil helakî, ji bo ku delalet bike li ser ma'na ku helak ji wan re çêbûye, we dewamihî û dewam bike ev helakaha, lilmed'ûyî aleyhî, evê ku nifir hatiye kirin li ser wa bêduaî ku li ser wana ke ev helakaha çi bike, Çê bibê û dewam bike. Ji bo wê nake belê. Wextê ku fi'la wê hatibiya zikirkirin, wî wextî ma'na subût û dewamê tê de nedima. Belê. Yê di ku mesder hatiye ji bo ku tê de subût û dewam heye. We nehwuhu weko vê mîsala weylun yewmeizin lilmukezzibîna selamun aleykum. Eva di vir de jî got mesele selam, mesele nekîre ye û eva mesele bûye mubteda. We yecuzu weylen. بالنصب بالنصب خوندن ولكنه لم يقرأ به. هەما هیچ کەسی پێ نەخوندیە. ئێ وەختێ گو ناتێ خوندن ناخو چما دوێ دروستە. يقال ويلا له ويلا كيلان. یانی هاتێ گوتن ويلا له ويلا كيلان. یانی ويلا كيلا وی شکلی ژی هاتێ خوندن. أصابكم الله خيرا كثيرا. امانت خدا.